Aa, ih hnoi naaiv lungh yuov haic hov, lungh yuov haic. Mingh wuov huaav orqc, a'hnoi wuov lorh maengx nor, norm gu'nyuoz deix mbiaangx-lomc naaiv, bieqc deix lomc gu'nyuoz mingh mangc gaax. Ih hnoi orqc, a'hnoi orqc, a'hnoi yie zaeng norm mueiz-tongv wuov lorh maengx orqc. A'hnoi longc an yie zaeng aengx yaac norm mueiz-tongv huaav wuov lorh maengx bun nor. Ih hnoi naaiv hiuv naaiv 12 dingv norm ziangh hoc aqv, 12 dingv norm ziangh hoc. Daaih mangc gaax orqc, daaih mangc gaax se maaih mv maaih mueiz lorz dorngh orqc. Se gorngv maaih mueiz lorz dorngh nor, nziex haih daaih mueiz nor. Se gorngv mv maaih mueiz lorz dorngh nor, mv haih maaih mbenc fatv. Mueiz daaih mv daaih mv hiuv. Mangc gaax maaih mv maaih mueiz lorz dorngh, se gorngv maaih mueiz lorz dorngh nor, naaic norm dorngx cingx haih daaih mueiz orqc. Se gorngv mv duqv mueiz lorz dorngh nor se zaeng jienv naaic baeqc baeqc zaeng hnangv orqc. Zaeng jienv mv duqv nyungc aqv. Ih hnoi naaic yie gorngv orqc, daaih taux nor naaiv, buatc norm dorngx naaiv kuh an norm mueiz-tongv naaiv. Zinh ndaangc naaic mv bei nziex maaih mienh an jiex nyei fai. Yie aengx gorngv taux lorh norm naaic, lorh norm baengh ndiev nor orqc, lorh norm naaic benx an nyei, an jienv mv bei naaiv, an jienv mv hiuv mueiz daaih mv daaih nor, yie mv oix an nor. Hnoi yie cingx mingh duqv huaav maengx bun mingh orqc, mingh huaav maengx bun lorz norm dorngx nor an jienv huaav. A'hnoi yaac zeiz, ih hnoi yaac zeiz, maiv haaix nyungc zeiz naaiv. Mv zungh naaiv orqc, gaengh zaaiv ndiangx naaiv. Naaiv nziex gaengh zaaiv ndiangx orqc. A'hnoi caux ih hnoi yie mv jangx zuqc mv zungh ndiangx naaiv maaih mv deix nqingv naaiv. A'jangx aengx baav zuqc yie, a'hnoi baav zuqc yie, ih hnoi aengx baav zuqc yie, haiz mungh nyei. Hnangv nyungc lungh naaiv yuov yuov naaiv. Daaih naaiv longc gu'nyuoz sau ninh aengx langh deix nor. O, yie buatc norm ga'naaiv, ga'naaiv naaiv. Hingh hingh nyei geiv daaih orqc naaiv. Yie bieqc norm ga'naaiv oc. O, ndaix liuz mienh oc. Se miev deix nyungc ga'naaiv sui nyanc gau oc. Nie mv diuh cin oc. Auv mv diuh daaih. Mangc gaax naaiv. Maanc maanc nyei zorqv deix ndotv maeqv mingh orqc. Maeqv deix ndotv liuz nor, mbuo cingx nyanc orqc. Ga'nyiec deix ndotv naaiv ninh maaih wuov nyungc biei nyei. Maaih deix biei orqc. Nyanc gau oc. O, sui aqv. Nyanc mv duqv, sui haic. Norm naaiv mienh zaeng nyei mueiz-tong naaiv, dongh yie zuqc wuov hnoi jaax nyei 4 hlaax saeng nyeic orqc, yie daaih nor orqc, yie jiex mv huaav bung naaiv, daaih taux yie ziux norm mueiz-tong mv buatc mueiz zoux gong nor. Ih hnoi naaiv buatc maaih mueiz, a'hnoi buatc maaih mueiz aqv. Naaiv, zoux gong maah nyei orqc. Mangc gaax louh naaic. Ziux faatv daaih orqc, naaiv mienh nyei orqc, mv zeiz yie nyei. Louh naaic mueiz louh naaic. O, ih hnoi hnangv zoux gong maah deix nyei orqc. A'hnoi yie nziex gorngv mv bung mueiz orqc, mv camv. Ih hnoi naaiv mangc zoux gong zoux maah nyei nziex camv deix nyei orqc. Siangx deix nyei. Dongh norm dorngx naaiv yie gorngv norm dorngx mbaix hlang naaiv mueiz kangv daaih norm dorngx zien. Gorngv liuz nor, nqaeqv yietc hnoi yie ziouc daaih mv bung orqc, ziouc mangc buatc maaih mueiz aqv. Gorngv zien orqc, yie buatc mienh zaeng mueiz hnangv yungh haic nyei ni. Zaeng jienv buatc yietc dangh ziouc duqv yietc bung mueiz daaih, bung mueiz naaiv yie zaeng jienv naaiv. Mienh gorngv yietc hnyangx mv buatc daaih yietc bung nor. Mv yungh haic zaeng orqc. Daaih taux naaiv, wuov lauh naaiv, mv norm naaiv orqc se mienh nyei. Yie gorngv naaiv se mienh nyei njangx orqc naaiv. Ih hnoi daaih taux ziux, yie gorngv mangc gaax orqc, maaih nziouv camv haic. Mv gaengh mangc naaiv nziex mienh zorqv zoux njangx mingh fai. nziaaux buonc njangx mingh orqc. Yie nyei se an nziouv lorz dorngx naaic orqc, lorz naaic. Ih hnoi naaic maaih norm mbaengx yiem nau, maaih kuaaiv mbaengx yiem nau naaiv, yie dorh hlieqv daaih zorqv jaqc njiec norm ga'ndiev, ndortv njiec norm ga'ndiev daaih yie cingx zorqv mborqv huv mingh, dorh mingh ceix lorh orqc. Ceix lorh naaic. Naaiv mv buatc mueiz daaih orqc. Mingh taux faatv mangc orqc. Mangc gaax naaiv deix mbaengx naaiv ninh yaac koiv-koiv naaiv ziangh ziex ninh mv jienv, mv jienv nor se gorngv dorh ga'naaiv daaih maaih maengc jaqc nor ninh haih yaac koiv-koiv nyei njiec nyei. Naaiv nyungc mbaengx naaiv se mbaengx fotv, mbaengx fotv mbaengx lunc orqc, ninh naaiv maaih jauv nyei. Ninh naaiv ngaaic naaiv maaih jauv nyei orqc, naaiv ninh mbaaix maaih jauv nyei. Naaiv ninh mbaaix ninh gan naaiv deix jauv mbaaix naaiv. Ninh maaih jauv nyei naaiv, ninh se yietc koiv-koiv nyei naaiv. Caux maaih deix ninh yaac norm-norm hnangv. Ngaaic naaiv ninh maaih jauv nyei naaiv. Naaiv nyungc mbaengx naaiv se ninh mv nangc jienh nor, se gorngv mbuo dorh ga'naaiv daaih jatc, dorh hlieqv daaih jatc jatc ninh ziouc haih njiec nyei. Naaiv zaeng jienv naaiv mv buatc mueiz daaih naaiv. Nau naaiv, wuov hnoi yie gorngv ceix nau daaih zaeng caux naaiv, weic yie mv maaih mueiz tongv orqc, mv maaih mueiz tongv ndongc naaic camv nor. Nau naaiv yie mv maaih zaeng naaiv, yie zaeng jienv lorz ga'ndiev hnangv orqc, lorz ga'ndiev. Naaiv deix naaiv leih mv gu naaiv leih. Nduqc dangh ziouc daaih taux nau naaiv. Caux lorz maengx, lorz zungh ndiangx, ndiangx-gorng lorz norm mbaengx ga'ndiev nor yie zorqv mbaengx, zorqv mbaengx ceix daaih maaih norm mbaengx gopv, maaih norm mbaengx gopv, yietc norm mbaengx gopv, zorqv mbaengx zuov zieqv orqc, zorqv mbaengx ceix zieqv, zaeng mueiz caux nor lorh. Wuov lorh naaic, wuov lorh naaic, naaic yie ceix jienv naaic. Naaiv, hnoi naaiv yietc hnoi daaih zoux mv deix naaiv. Wuov naaiv mv deix naaiv, yie zorqv mv deix ga'naaiv yie mbuo heuc mbaengx nyungc naaiv, yie zorqv ninh zuov jienv ih hnoi buatc ninh cuotv daaih naaiv. Ninh nyang cuotv daaih, ndiux jienv naaiv. Naaiv norm gu'nguaaic naaiv liuz kuotv yie norm gu'nguaaic naaiv. Naaiv mbei naaiv haih mv haih daaih mueiz huon zoux jienv hnangv. Huon zoux jienv daaih mv daaih, mv haih mbuoqc norm orqc. Weic naaiv zaeng mueiz nyei naaiv huon zoux, mbuo zoux yaauc ninh yaac mv haih daaih nor, mbuo zoux mv yaauc ninh yaac mv haih daaih nor, hnangv haaix zoux yaac mv haih daaih nor. Daaih taux nor gu'nguaaic, zoux zong naaiv buatc naaiv nyungc naaiv se la'nguaic naaiv. La'nguaic, la'nguaic se zueiz nyei mienh muoz. Hiuv nor yie mingh wuov lorh lorz norm mbaengx zueiz jienv oc lorh. Njiec lorz ga'ndiev zueiz jienv lorz norm mbaengx zuov. Mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih naaiv. Yie zaeng mueiz nyei dorngx lorz dorngx orqc, maaih mv maaih mueiz daaih naaiv ndaaix. Se gorngv maaih mueiz daaih nor, zaeng jienv naaiv dorngx yaac benx nyei. Se gorngv mv maaih mueiz daaih nor, zaeng jienv naaiv dorngx naaiv mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc eix leiz, mv maaih haaix nyungc benx nyei, mv haih daaih mueiz. A'jang naaic yie yiem wuov lorh zuov duqv nziex maaih 10 buon zungh orqc, mv maaih mueiz daaih lorz dorngx nor yie mv zuov aqv. Yie faaux lorh gu'nguaaic mingh mangc gaax maaih mv maaih norm baav zaeng mueiz nyei dorngx gauh yaauc gauh longx orqc. Mingh mangc gaax orqc. Lorz gu'nguaaic naaiv maaih deix douh ndiangx nyei gorn, nziex benx deix fai, faaux mingh mangc dangh oc. Naaiv faaux taux naaiv gu'nguaaic lunc daaih naaiv, ga'naaiv lunc naaiv, ndopv mbiorqc naaiv, mv haih mangc haaix nyungc dorngx se zaeng mueiz nyei dorngx orqc. Ih zanc naaiv yie jienv norm dorngx, mangc haaix ndau yaac mbiorqc nyei. Mv haih mangc haaix nyungc dorngx se zaeng mueiz nyei dorngx. Naaiv zaeng mueiz yaac zaeng duqv nyei naaiv. Daaih mangc se gorngv dorngx yaauc se dangc zaeng, se gorngv hnangv lorz ga'ndiev nyungc dorngx naaic, mv zaeng aqv oc. Ga'naaiv daaih lunc orqc. Faaux zorng daaih lunc naaiv, nyungc gaengh biei naaiv uv. Naaiv se gorngv norm ga'naaiv daaih, mbuo mingh kuaaiv zuqc ninh orqc. Mv zeiz huo loh, sing sieqv loh mienh muoz norm naaiv. Norm naaiv se gorngv yietc kuaaiv zuqc se sing sieqv aqv. Mienh muoz mangc buatc jauv norm gaengh ga'nziex haic. Naaiv daaih lunc se zien. Mangc gaax nau naaiv, maaih norm gueiv baa jienv kuaaiv. Yie mbuo heuc nyei oc, nyei kuaaiv naaiv. Gueiv baa jienv ninh. Mangc gaax nau naaiv, nau ziex yietc nquaah ndiangx-nqaai naaiv, lorngx jienv nor gu'nguaaic naaiv, hlo nyei naaic, gauh yaac dauh mienh ndaan nyei oc. Yie buatc mv diuh ndiangx hlo gau, mv zungh ndiangx hlo gau naaiv. Daaih nau sau mangc gaax maaih mv maaih norm baav dorngx, zaih mueiz nyei dorngx benx daaih orqc. Buatc lorh gu'nguaaic maaih norm kan, mv maaih dorngx nqaai nyei hnangv. Taux naaiv go haic naaiv se gorngv nduqc norm dorngx, norm baav dorngx nor daaih taux mv oix, mv oix daaih. Se gorngv canh norm dorngx daaih i buo norm dorngx oc. Canh norm dorngx daaih se daaih taux se zaang jienv daaih mangc camv deix nyei, mangc norm baav nor mv oix daaih nor. Dorh mv maaih dorngx zaaix mueiz. Daaih mangc gaax norm deix hlang hlang deix ndiangx nyei gorn naaiv. A'jang mingh taux mangc naaic se maaih norm dorngx zaang, zaang jienv ndiangx-gorn oc. Naaiv ninh maaih norm baav dorngx zaang hnangv. Ninh maaih norm baav dorngx oc. Lauh lauh mbuo mingh mingh dangh maaih norm baav dorngx nor. Se gorngv mbuo kungx maaih nduqc norm dorngx oc. Mbuo zaang jienv naaic nduqc norm dorngx, mv oix daaih mangc nyei. Lueic mv oix daaih mangc caux. Weic da'yietv ninh yaac da'yietv mbuo zaang jienv yaac mv haih daaih mueiz oc. Nduqc norm dorngx naaic mv oix zaang nor. Naaiv jangx jangx gau lorz gu'nguaaic ziouc zorng lunc. Cuotv daaih naaiv, cuotv taux ndeic daaih. Nor naaiv mienh zuangx jienv maengc naaiv. Yie mangc norm gu'nyuoz ga'naaiv mbiorqc naaiv deix su'muoqc ndiangx nyei gorn orqc. Dongh norm gu'nyuoz naaiv yie buatc se gorngv dorh mueiz tongv daaih an jienv naaiv. Nor naaiv lorz maaih diuh hlo deix nor, lorz maaih zongh ndiangx hlo deix nor. Zaang jienv zongh ndiangx naaiv orqc. Zaang jienv zongh ndiangx naaiv. Zongh naaiv cing ndiangx orqc. Naaiv zorqv mueiz tongv daaih an jienv nau naaiv. Caux lorz wuov lorz diuh orqc, lorz hlo diuh naaic. Nau naaiv se gorngv an jienv zongh naaiv orqc. An jienv hlo zongh naaiv caux. Zorqv norm mueiz tongv daaih an jienv nau caux. An jienv zongh cing ndiangx orqc. Zongh cing ndiangx nyei gorn naaiv, yie buatc deix i norm dorngx yaauc hnangv. Dingh hnoi ndaangc orqc, dingh hnoi mangc gaax, se gorngv maaih mueiz tongv nor, maaih mueiz tongv orqc, zoux duqv maaih mueiz tongv nor, dorh i naanc, i norm daaih, an jienv nor ndiangx-gorn, an jienv deix ndiangx-gorn. Hitv naaiv, yie bieqc jiex lorz maaiz bieqc lorz gu'nyuoz deix, su'muoqc lunc, su'muoqc lunc gu'nyuoz orqc, lorz gu'nyuoz maaih norm biauv, biauv-huaang orqc, maaih norm biauv mv maaih mienh yiem aqv. Mingh bieqc mingh mangc gaax norm biauv benx mv benx zaih mueiz nyei dorngx orqc. Lorz deix su'muoqc ndiangx gu'nyuoz, su'muoqc ndiangx nyei gorn mangc gaax, caux norm biauv orqc. Naaiv yie daaih taux nor su'muoqc lunc gu'nyuoz, norm biauv naaiv, daaih taux biauv naaiv, yie haiz lorz mbui, lorz mbui nziex lorz maaih mienh mingh mangc gaax. Yie haiz nor, nor gu'nyuoz mbui nor, maaih mienh fai, bieqc mingh mangc gaax. Mangc gaax maaih mienh fai oc. Mbuoqc daaih naaiv ndiangx aqv? Aa? Mbuoqc daaih zoux naaic? Aa? Yie gorx daaih mangc gaax nor naaic hnangv ndiangx-guaeng buonc zaeng mueic hmuangx naaiv, dorh ziqc jiex daaih guaih ndiangx hnangv gorx zoux naaic? Dangh ndiangx aqv. Naaiv mbuoqc caux naaic yie naaic hnangv uix jeiv nziaauc yauh maah. Aa, lomh muoz zaengx daaih bueix wuov uix caax caax nyei wuov, norm naaic hnangv langh aqv. Uix jei uix aqv naaic hnangv naaic. Duqv nzuqc se maaih nyei naaic. Dangh se maaih nyei naaic. Yie cuotv gaengh haaix deix zorngv gix dangh aqv. O yoc, maiv nangv. Mbuo naaic duqv nzuqc uix jei uix aqv yietc kaaix ziangh nyei maah. Nor maaih nor, nor naaiv mienh yaac maiv yiem naaic loc. O, mangc gaax norm maaih zungh nyungc biangh naaiv. Nyungc biangh heuc dangh haaix nyungc biangh yie mv jangx oc. Naaiv laangc mienh nyei oc, nyungc biangh naaiv laangc mienh nyei. Laangc mienh nyei nyungc biangh oc. Se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic mv hiuv nor, mv duqv geh daaih nyanc nor nyungc biangh naaiv. Mangc se mangc hnangv oc. Mangc gaax gu'nyuoz oc. Mangc gaax biangh gu'nyuoz naaiv, gu'nyuoz biangh gu'nyuoz hnangv nor deix naaiv. Mangc gaax biauv naaiv. Yie se gorx wuov zaeng mueic la'yauv hnangv. Zaeng duqv mueic dorh daaih nor uix wuov. Haaix nziex naaiv nziex lui mbuo yaac jiu mbangv wuov. Mangc gaax biauv gu'nyuoz oc, uv naaiv, ga'naaiv huv naaiv. Wuov lorz maaih dauh gaengh mienh zorqv mbaengx ceix jienv oc. Mangc gaax naaiv se nie oc. Mv nyungc biauv naaiv se nie. Ga'ndiev deix naaiv se nouc nyungc mbaengx zoux daaih nyei zun oc. Wuov lorz naaic se nie. Zorqv nie zung zieqc daaih se hnangv nor deix naaiv. Mangc gaax nau naaiv se mienh buov douz nyei dorngx heuc nzux oc, nor dorngx naaiv. Mv deix nie naaiv hniv naaiv oc. Se gorngv buonc nziaaux caux duih mbiouh nor mv nangc gaanv daaih naaiv, ga'nziex ninh mbaang oc. Mangc naaiv ga'ngaaic mv deix nie naaiv mbiungc lienh gaax se ninh mv nangc jieqv aqv, nie fortv aqv, nie lunc aqv. Nau naaiv se oc, norm dorngx naaiv se mienh zoux daaih an yiev nyei caux an nzaanc nyei oc, an nzornc nyei. Nor naaiv se buov douz nzux zouv dungz siaaux nyei oc. Yie buatc nyungc nzux aiv nyei oc, nzux aiv nyei. I norm nzuqc kuov naaiv. Mangc gaax nau naaiv. Nau naaiv mienh zoux norm kuov naaiv, norm kuov naaiv se ninh douz siou daaih norm kuov oc. Se gorngv mbuo zouv norm dorngx oc, mbuo buov douz norm zouv nau, zouv dungz siaaux se douz ninh daaih norm kuov oc. Se mbuo oix zorqv norm caeng daaih taav jienv norm kuov, caauv laai yaac benx nyei. Naaiv zinh ndaangc naaic biauv yauh nyei mienh mv oix yie mv jiex naaiv. Mangc gaax lorz gu'nguaaic naaic, yietc dauh dauh gaengh oc, maaih ndiangx, ndiangx dangv jienv naaic oc, ndiangx yauh nyei oc. Nyungc zun naaiv oc, yietc norm nziex maaih 18 janx fai 15 janx oc. Yietc norm nziex maaih 20 janx oc. Nziex maaih 20 janx norm mbuoqc naaiv, gu'nguaaz doqc sou nyei mbuoqc oc. Norm maaih zungh eng naaiv, eng mbiaac naaiv. Naaiv se gorngv haaix dauh mienh heuc buov eng fai sotv eng caux, sotv eng caux hopv eng oc. Naaiv se eng oc. Mangc gaax nau naaiv. O, nau naaiv se mienh nyei wuonx dungz nyei oc, wuonx dungz wuonx mungv nyei dorngx oc. Mienh zorqv ndiangx daaih an jienv nor gu'nyuoz, o, nor gu'nguaaic maaih deix nguaaz nyei. Gunv jienv nguaaz nyei nau naaiv se gorngv ninh maaih deix nguaaz nor ndiangx ninh mv nangc haih waaic nor oc. O, mangc gaax nau naaiv eng mbiaac naaiv. Eng mbiaac naaiv. Naaiv se gorngv mbuo gaeqv ninh nyei norm ndaauh mbuo dorh mingh pui nqaai liuz nor mbuo cingx gaamv muonv muoc nyei daaih. Mbuo cingx dorh daaih buotv oc, buotv liuz mbuo cingx sortv ninh nyei siou nor. Mangc gaax naaiv, mienh nyei ga'naaiv fotv, o, lorz maaih norm TV naaic oc, norm naaiv TV huv naaic, TV waaic oc. Naaiv nyungc naaiv yie mbuo heuc mbaac naaiv. Naaiv hlo nqeix juei oc, nyungc naaiv. Norm mbaengx tong naaiv. Daaih mangc gaax norm mbaengx tongv oc. Naaiv nyungc ga'naaiv dorngx naaiv ga'nziex nyei, mienh gorngv maaih nangh nor deix. Mangc gaax norm mbaengx tongv naaiv. O, naaiv waaic mi'aqv oc, huv mi'aqv, tong mi'aqv loh, lauh naaic. Lauh naaic tong mi'aqv. Uv, zueih haic, gu'nyuoz zueih haic, norm mbaengx tongv gu'nyuoz zueih haic, mv oix yie nor, congx gorx yie zueih haic. O, nzuonx nor, yie buatc norm dorngx naaiv mv deix ndiangx gu'nyuoz nyei ndiangx-gorn oc, zoux muoc nyei gorn. Se gorngv zaih mueiz maaih mueiz tongv daaih an jienv naaiv. Mangc gaax ziangh dauh gorx ninh daaih mv jiex tor ndiangx naaic, wuov norm ga'ndiev naaic. Tor ndiangx naaic, ninh tor ndiangx nzuonx wuov ndiev oc. Ninh gan nor mingh diuh jauv naaiv njiec njiec, gan nor njiec njiec wuov ndiev, wuov ndiev yie nuqv jienv wuov ndiev ndiev naaic, ninh nyei biauv nyei wuov ndiev oc.